Bien, pues hoy voy a elaborar un repelente para los perros, para aplicar a los perros antes de salir, ¿vale? Lo que va a evitar es que las garrapatas y las pulgas se peguen al pelo, las va a repeler. Si tu perro ya tiene garrapatas y pulgas, no las va a matar. Esto es simplemente para repeler. Voy a hacer 100 mililitros. Vamos a pesar primero 95 gramos de agua destilada. Vale, esto ya lo tendríamos. Por otro lado,